Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 16 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi dói military dormiyanor mazé Rohingyare wafes Bangladecor mazé duñrai diyé dé 2017 salot lóti Ingilab genocide gorí gorí aiyér dé aijjó foijjonto aijjó Arkanor bútore Mog bagiye zulum gorí dé inor babote hoiyóm. Ar ingila zibá niki ingila Malaysiar Prime Minister zibá niki Anwar Ibrahim asé, ibár dormiyanot uddú ar Bangladecor Dhaktor Yunus zibá asé, itará duní decor dormiyan, Prime Minister dormiyanor mazé Rohingyar mosoláre hál goríbolla buli fura fura ICC r mazé aró ingila joldi ttu joldi kes ókkol Bormalla buli kúlibolla buli beca beci kucíc goijjé dé inor babote hoiyóm buli. Ar yar babote ziín niki kissú refugee camp or mazé hál háliyot hongila soler dé inor babote yó hoiyóm buli aca gorír. Ar ibá zibá niki Mog bagiye Rohingyare genocide goijjé, ar ziín niki Bormar hókumote 2017 salor mazé gór ókkol fura de félaiye, ingila gura gura maiyafuain ókkol, gura gura bacca ókkol, bura manúic ókkol haçi haçi oinor mazé mala maijjé dé, ar ingila besára gorí félaiye dé manúic ókkolore, inor uore beca beci zulum ottasar goijjé dé, ar ingila nizor hókdar ói Rohingya hodin zedún niki Rohingya Musolman zedún niki Arkanor bútore accíl, ar inore ingila farattú bair gorí félaiye, ar ingila hóraf party ókkol tuli tuli beca beci Rohingyare mara dara gorá baiye dé Bormar hókumote. Ine beca beci aijjó foijjonto Rohingyare zulum gorá bondó no gorér dé yíanolla buli kissú farattún maa boinain dé, ar ingila bidecóttu maa boinain dé, ziín niki Rohingyar ham gorér ar ziín niki Rohingyalla than asé, nizor hók ze zattú lagér, ítara duniyare yián ekkán statement lekíyore fura duniyar koum ICC ttu ítara honó añáráre dec loi dibo hoódde yián báiyain beca beci duror hotá. Nizor dec nizor áttu luwa foribó, nizor hók nizor áttu luwa foribó. Tuáñrattú yó ar tensarigán, ingila Mogottú yó ar tensarigán de yíanolla buli, tuáñra yó mehénnot goittá buli Arkan hoódde yíanottún wafes Bangladecor mazé aná foittó, tuáñra kucíc goittá buli, tuáñra bol gorí táki faittá buli, tuáñra nizor Arkan, tuáñrattú Bangladecor refugee mazé zindigi gorá no foittó. Étolla hoóidde báiyain, ehón beca beci, ehón ziín niki Monnafara, Dóinsara, ziín niki Monibil, ziín niki asé, inor mazé kissú Zobbafara, Busidongor mazé, Busidong hárir mazé, ingila Zobbafara, Kennarikua, Ngarikua mazé ziín manúic ókkol ingila kissú olfo solfo manúic aiccé dé, inore aziya foijjonto nela félaiye. Nelaiyóre goromor mazé ezzonore 3 gónta, 3 gónta roidor goromor mazé tíya goráijje. Tíya goráiyóre baade ehón beca beci Rohingya ókkolor honó hána fina yó nái, ehón tarár honó solafira yó nái, ehón taráttu gaar mazé hoór nái, ar gorom halor mazé ehón beca beci tará duk far, ocánti far. Ar ítarattú ar raiti óile sórotor thándar mazé gura gura fuain hodúr loi, gura gura maa boin ókkol beca beci hána fina loi duk fadde. Inor babote kissú añáráttu báiyain, ítara ziín niki Twitter, ziín niki Facebook asé, ítara beca beci lekaleki gorá foribó. Añára zedún niki Rohingyar fuain ókkol, student ókkol asó, Rohingyar zedún niki mastor ókkol asó de báiyain asó de asó, onorá joldi ttu joldi zeddúr fare eddúr lekaleki goríyore duniyare ICC mazé dó OIC t ar ingila Argentina mazé, Geneva mazé ingila foóñsa fán goríyore onorá zeddúr lekí fare eddúr lekíba buli añárar torfóttu aca gorá zar. Ar ehón ziín niki aziya ARSA dormiyanot uddá Mog bagir dormiyanor mazé Boli Bazaror eddú ar ingila ar ziín niki Mondur uttore ar beca beci uggúa larái soler, hálot beca beci hóraf báiyain Arkanor bútore. Ehón añárar báiyain loiyóre tará loi mukabela óiye, kintu ehón beca beci tará dormiyanor mazé ítara beca beci mara dara gorédde yián hóbor faa giyé. Ar ingila kissú fañs zon foijjonto Mog bagire mari félaiye, ar ingila só zon foijjonto tará loiyóre ingila ziyata dóriyóre tará suru saman beggún fain gorí faijjé buli hoiyóre uggúa báiye añárar RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé. Ar ehón beca beci añárar báiyain loiyóre ar ingila Busidong hárir mazé añárar báiyain de beca beci ingila ham ókkol gorér. Ehón mumikká báiyain dua goríba añárar nizor báiyaindólla. ARSA torfóttun beggún kobitar uore ham goríbolla buli ARSA torfóttun ehón hoddin foijjonto, 1 mac, 1.5 mac foijjonto nizam mazé tákibo. Onorá báiyain sinta no goijjó, naras no óiyo. Añárar báiyain de kissú beca beci planning loiyóre ham goríbolla Mog bagire ze hongila gorí maribálla, hongila action luwa forer, ínore goríbálla bóliyoré añárar báiyain de becá beci kucíc gorér. Tóile báiyain dua goríba, hás gorí ziyán niki mumikká Romzan aiyér, Romzanor modé íngilla zetará niki íngilla ruzar dara, ruza laké, ze gura bura, íngilla maa bóinain zedún asó báiyaindólla dua goríba. Añárar báiyain mujahid ókkolólla hámic kom íngilla tuáñra fañs ottó nomásor modé dua goríba. Ar yar babute ehón ze niki, zibá niki, Nasarfara asé, Sindongor Nasarfara modé Abu Jomil Tabbe. Abu Jomil hoóde íba Nasarfarar Tabbe, ehón íte Mog bagi loi miliyóre Ruáingaré haró górot thiañ asé, haró górot thiañ nái, íte Mog bagi loi zai loi zai thiañ ókkol lodde hoódde íngila farattún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar ehón becá-becí íngila ziyán néki Bariza farattú kessú Mog ókkol íngila becá-becí dóri félaiyé, ziín néki military support goijjé dé, Mog bagiré support nógoré dé, yíanolla bóliyoré military support goré bóli hoiyóre Mog ókkol 10 zon dóriyoré Mog bagiye loigiyé goi. Ar ítararé ehón ziyán néki Hoiñasíri asé, Hoiñasíri ziyán néki Therao asé, Therao modé ítararé loizaiyóre íngila ziyán néki uggúa gudá asé, gudá íbar modé haçi haçi félar hoódde íntun uggúa báiye añárar hañsé RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Becá-becí íngila Arkanor bútore ehón Mog bagiye ze plan loiyé, becá-becí plan ibá hóraf báiyain. Ehón Mog bagiye zibá néki Erawodir midiya loiyóre ar zibá néki Nepalor uggúa midiya ar uggúa zibá néki íngila Bormar loiyóre íngila ham goré dé, ítara midiyaré Mog bagi Tuemenang zibá asé íbar torfóttun íngila ekkán interview diyé dé hongila bóli hoilé, ehón ítara sual salai goijjé ar Arkanor bútore Mog bagiye zulúm goré dé, Ruáingalla agagura bisar óiye, yíanor babute tuñí ki hoitó sóo hoiyóre Mog bagiye zuab diyé dé, ehón ki bóli hoilé, añára ítararé zulúm nógorír, íngila ziín néki ítara gín ítara zulúm goré dé, ítarar sontaras ókkol ítarar bútottu sontaras uçíyoré ítararé zulúm goré dé bóli hoiyóre ítararé midiyaré zuab diyé dé íngila dehá zar. Ar íba sual salai hoóde ítarar koumoré ítara hoóde nobasa, ar ítarar koumoré ítara basai nofaré. Ar añára honó tará loiyóre honó marir dé no, añára ziín néki hóraf manúic asé, iínoré marir bóli hoiyóre, iín loi larái gorír bóli hoiyóre, añára military loi larái gorír bóli hoiyóre, íngila midiyaye iínoré zuab diyé dé íntun, ítara Twitter account or modé leikké dé, interview diyé dé, éçe bútore faa giyé. Ehón becá-becí military ókkol aró bar becá-becí íngila aikkafor modé asé bóli hoiyóre, ehón Mog bagi loi military loi aró bar aikkafor modé becá-becí larái gorér. Ar suro saman ókkol bóle becá-becí ehón aikkafor modé ainné military ókkolé Mog bagi loiyóre larái goríbolla bóli báiyain becá-becí dua goró. Hongila aijjó tinnán ship, aijjó bóle tinnán ship ókkol foóñiccé goi dé asé. Ship iíne bóle aijjó becá-becí aijjó Ruáingar zibá néki fara asé, farar modé aijjó éçe nógole hálor fúañr mazé Mog bagi loiyóre ítara becá-becí mumikká zobordós larái gorít fare, en hoiyóre zuab diyé uá. Toi manúic ókkolóre bóle ítararé córi zaito goi hoiyé, córi zaito goi hoiyé dé ítara hoódde musolman ziín asé, ítara hoódde añára iínttu hoçé zaiyum, añárattú honó zaibállai foóñt nái, zaga nái, honókka dec nái, añára zaiyum dé hoçé. Tuáñra zodi tuáñra larái goillé añára musolman ín beggún mori zargói. Tuáñra zodi añáráre zulúm goródde ói tákile, añárar maa bóin ín duniyaittú fúrai zaibói bóli hoiyóre ítararé hoódde íngila zuab diyé dé íntun dahá giyé. Ar íngila ziín néki ehón becá-becí Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre ICC torfóttun dóribolla bóliyoré Arjentinattú íngila arrest ókkol bair goijjé, íngila becá-becí báiyain kúcir hóbor dua goró. Ar Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, íngila gurusuda zibá asé, ibár torfóttun añára Ruáingaré nizor right, nizor hók nodedde yíanolla bóliyoré ICC r zibá néki zimmadar Korim Khan asé, ibár torfóttun furafu kes ókkol bair gorí diyé dé yíanolla bóliyoré becá-becí íbaye Min Aung Hlaing zibá asé, íbaye inkar goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar étolla hoóidde báiyain, ziín néki íngila, aró íngila dormiyanor modé ehón becá-becí, ziín néki añárar RSO báiyain asé, Islam Mas asé, Nobi Hósen guruf asé, itaráttu íngila beggúnottu miliyóre Arkanor bútore góliyóre Mog bagiré sairó dhákottu maille. Ítara Mog iín hoçé zaibói, íngila óile añárar nizor Arkan faiyúm, noóile añárar nizor Arkan nofaiyúm bóli tarár dormiyanor modé tará ekkán mocora goijjé dé, kintu Ruáingga maa bóinain dé añárar hañsé becá-becí ferecanir sáte zahir goijjé. Aró íngila becá-becí ehón ziyán néki Malaysia Prime Minister asé, ibá loiyóre Bangladecór Prime Minister dormiyanor modé Ruáingar mosálaré hál goríbolla bóli Arjentinar modé ICC r modé aró bar kes ókkol loiyóre, íngila kes ókkol loiyóre ar mottá wafes ICC r modé íngila miting uggúa, íngila 19 tarík uggúa miting íngila goríbar asé bóli hoiyóre ítarar torfóttun develop goijjé. Ar joldittú joldi Ruáingar hók faa foribó, Ruáingar right faa foribó, nizor hók di za foribó. Zodi itará zodi wafes Bangladecóttu Bormar modé wafes zai nofaredde ói tákile, Bangladecór modé ítarar tákon nan becá-becí hóraf óibo bóli hoiyóre ítarar dormiyanor modé mocora goijjé dé yíano dahá zar. Ar íngila becá-becí íngila kidnap gorí ókkol ar dhahait ókkol bari zaibói dé, manúic becónor zoriya manúic ókkol dhahait, íngila dhahait sontaras ókkol bari zaibói dé yíanolla bóli añáráttu yó becá-becí sinta lager bóli hoiyóre ítarar dormiyanor modé hoódde yó dahá zar. Ar joldittú joldi zibá néki íngila Min Aung Hlaing asé, ibáre ítarar torfóttun íngila ICC ttú hámaha zibá Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, íbaré dóriyoré furafur íngila sáza di za foribó. Ar yar babude ziyán niki Bormar zibá niki teror Mog bagi zimmadar Tun Myat Naing asé, itaré yó íngila ICC tuliyoré íngila borabor dóriyoré ítalla kes gorá foribó buli hoiyóre añára tarár dormiyanor modé íngila mocora gorédde íngila dahá zar. Kiyólla hoilé añára Ruáingga ehón becá bicí maa boinain becá bicí dua goró Bangladecor hókumotollá. Ar zibá niki Sole Min Aung Hlaing zibá asé, íbar torfóttun Ruáinggar mosolaré hál goríbolla buliyóre íngila Argentina kuthor modé íbaye furafur dorhás diyé, ar íbaye Ruáinggaré zoldittú zoldi wafes diya zouk, ar zibá niki Arkanor modé íngila maramari soler, íbaré zoldittú zoldi tíya gorá zouk, ar zodi no tíya gorá zodi gile íngila ICC ttú furafur ítarallá yó borabor action loi za foribó. Eén hoiyóre zasé íbar torfóttun íbar Twitter account or modé, Facebook page or modé lekké de íntun zana giyé. Ar íngila becá bicí ehón American Donald Trump zibá asé, íbar torfóttun ar íngila zibá niki Bangladecor Prime Minister ar ítarar dormiyanor modé íngila Ruáingga repatriation or babote Ruáinggaré modot gorí zaibolla buli ítarar dormiyanor modé mocora goijjé de íntun zana giyé. Ar Ruáingga refugee camp or bútore becá bicí íngila hodún cóntaras ókkole ar íngila ehón gar bole íngila becá bicí Ruáinggaré dómki ókkol dedde kessú camp or bútottun añárar báiyainde zanai diyó asé. Ar éçe hodún íngila kessú maa boinain ar íngila yar age zibá niki ARSA hoiyóre zibá niki accíl, itará kessú íngila oinno oinno guruf or zoriya kessú baire nili zaga foijjé de yíanor dhore. Ehón camp or bútore Bangladecor hókumote camp or bútore gólibolla ezazot diyé de thaimor modé yó kessú íngila cóntaras party ókkole Ruáinggaré zin niki geramot góille de manúic inoré wafes arobbar íngila dómki ókkol dedde íngila dahá zar. Ar añárar zin niki Fortify Rights or zimmadar zibá hotá hobar ezazot asé de, íbar torfóttun ar íngila takiyot gorí zaibar asé. Ar íngila muúmikká zin niki cóntaras ókkol uçíbo de asé, íngila zetará cóntaras ókkol goríbolla zetará íngila toiyari goríbo de ítararé cáñte cáñte íngila arrest goríbo buli hoiyóre Fortify Rights or zimmadar hotá hobar ezazot asé de, íbar torfóttun zanai hoó giyé de asé. Kintu íngila zodi ehón racon bottor loiyóre, hána fina loiyóre íngila 10-15 din foijjonto Ruáingga ókkol ferecani zahir goijjé de asé. Ar íngila Ruáingga zodi ocánti goitto hoóñtte Arkanor bútore añára zuddó goríbolla zai faijjum, yián zodi ítara sinta báfana goríto, ítara aró muúmikká kamiyab ói faitto de, yiáno kessú báiyainde añárar RRI TV News or modé sinta zahir gorí diyó asé. Becá bicí Ruáinggar mosola yiánoré ar íngila camp or bútore maa boinaindóre kidnap goríbolla buli ze plan gorér, ehón kessú Ruáinggar bútore kessú hóraf party ókkol uçíbolla toiyari lodde asé. Ar édinna yó zibá niki íngila 14 tarikor modé camp or station or modé uggúa public, uggúa íngila dukdán gorí háde uggúa manúicoré mariyóre íngila félai giyé goi. Ar íbattú fañs só fua asé, fañs só fua inoré síñor goríyoré íbaré nize baze hóraf party uggúaye íngila súri maijjé de íntun. Ítarar family r bútottu duniyaré yián duniyattún añára Bangladecor hókumotottún bisar sair buli hoiyóre ítararé, ítarar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Kiyólla hoilé camp or bútore ehón añára Bangladecor hókumote cánti hoddúr age loiyóre ehón loiyóre becá bicí íngila different óiye. Ar íba zibá niki Neseleng asé, Neselengor baf zibá asé, ehón íbaye kessú Ruáinggaré hátak goríyoré, Mog bagiré nam gorí baade, Ruáinggaré íngila wafes Arkanor bútore defaçát dói tákile, íngila aró cóntaras ókkol becá bicí bari zaiboi. Ruáingga iínoré zasé ehón Mog bagir cóntaras ziín uiththé, Ruáinggar bútottu cóntaras uiththé de iíne becá bicí Ruáinggaré genocide gorér buli hoiyóre íbar torfóttu inkar goijjé diyó asé. Ar zibá niki Thungking asé, íbar torfóttun íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, íbaré furafur dóribolla buliyóre ICC modé, Geneva modé, Argentina modé, íbar torfóttun develop goijjé, develop goijjé de aró hongilla, zoldittú zoldi Min Aung Hlaing hoóde íbaré dóra zouk. Ar íngila íbar torfóttun furafur yiánoré aró support goijjé. Kintu ki íbaré dóri dóri tákile íngila muúmikká zai zibá niki Tun Myat Naing asé, íbaré yó furafur Argentina torfóttun dóra zaibo buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé de íngila yó dahá zar. Añárar hóbor eddúr, aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá bicí cúkuriya. Muúmikká añárar hóbor saité mone hoilé añárar video re share goríba buli acá gorí. Subscribe gorí.